Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 451. Aji laga pavitra kitab puribole tu Suruti chapters 49 and 50. Suruti chapter 49, Jacob laga sis kotha khan. Aro Jacob nijor chokra khan ke matise aro koise, "Nije ke eki logote joma kuribi, tetia ami apuni khan ke kobo paribo je apuni khan ke hobo piche din khan te. Nije ke eki logote joma kuribi aro hunibi, apuni Jacob laga chokra khan, aro hunibi, apuni baba Israel ke. Reuben, apuni ase ami laga poila jonam, ami laga takut, aro ami laga takut laga suru, bhal laga sonman aro bhal laga takut. Pani nisina hili thakia apuni bhal nahobo. Kile koile apuni nijor baba laga bisna te uthise, itu piche itu apuni moila kurise. Tai ami laga bisna opor te uthise. Simeon aro Levi bhai kokai ase, morom nathakia saman khan tai khan thakia jaga khan te ase. O ami laga atma, na ahibi apuni tai khan laga lukia te. Tai khan joma jaga te ami laga sonman apuni namilibi. Kile koile tai khan khung te ekta manu muraise, aro nijor bhabona te tai khan ekta bera bhangai kene giraise. Gali ase tai khan laga khung ke, kile koile itu bishi gara asile, aro tai khan laga khung, kile koile itu morom nathakia asile. Ami tai khan ke Jacob bhitor te bhog kuri dibo, aro tai khan ke Israel te alag alag kuri dibo. Judah, apuni ase tai jun ke apuni laga bhai kokai khan naam ucha kuribo. Apuni hat apuni dushman khan laga gula te hobo. Apuni baba laga bacha khan apuni age matha niche kuribo. Judah ekta bhag janwar laga bacha ase. Khabo nimite ami chokra apuni opor te jaise. Tai komor niche kurise, tai bhag janwar nisina ghumaise. Aro ekta bura bhag janwar nisina kun tai ke uthabo? Raja laga khuri Judah pora najabo, ekta niyom dia bi nohoi, tai theng khan majo pora jiman tok Shiloh na ahibo, aro tai osor te manu khan joma hobo. Bandibo nijor ghor bacha angur ghas te, aro nijor gadha bacha bhal angur ghas te. Tai dhulaise nijor kapur khan mudu te, aro tai laga kapur khan angur laga khun te. Tai suku khan mudu pora lal hobo, aro tai dat khan dud pora buka. Zebulun thakibo samundar thakia jaga te, aro tai hobo pani jahaz khan thakia ekta jaga, aro tai desh kinar hobo Sidon tok. Isakar duita ojon majo te ghumai thakia ekta mosto gadha ase, aro tai saise aram bhal ase, aro utu jaga bhal ase, aro bukhibole nijor gantha nije kurise, aro paki nimite ekta nokor hoise. Dan nijor manu ke faisla kuribo, Israel laga ekta jati khan nisina. Dan hobo rasta kinar laga ekta sap, rasta te ekta sap. Jun kamuribo khora laga theng khan, tetia tai ke berai thakia piche phene giribo. Ami apuni pura bachai dia ke rukhise, O Malik. Gad ekta joma thai ke jitise. Ehoilebi piche tai jitibo. Asher pura tai laga kha lua mosto hobo, aro tai thuribo raja laga bhal khan. Naphtali ekta hili thakia horin ase, tai di thaka bhal khuta khan. Joseph ekta guti thuria ghas laga khuri ase, ekta pani khua kinar te ekta guti thuria ghas laga khuri. Jun laga khuri khan bera par khuri kena jaise. teer maria khan bishi dukh dise taike. Aro taike marise, aro taike khin kurise. Hoile bi tai laga dhanus takat te thakise, aro tai laga hath laga thuria khan Jacob laga takat thakia Ishwar laga hath pura takat paise. Tate pura utu guti malik ase, Israel laga utu pathor. Apuni baba laga utu Ishwar para jun modot kuribo apuni ke, aro utu Shaktiman para jun asis kuribo apuni ke, upor swarg laga asis khan para, bhitor laga asis khan je niche ase, jati khan laga asis khan aro bed laga. Apuni baba laga asis khan jitise, ami laga khandan khan laga asis khan opor te utu hudai thakia bahar khan laga pathor tok. Etu khan Joseph laga matha te thakibo, aro tai laga matha laga raja tupi te jun alag hoise nijor bhai kokai khan pura. Benjamin ekta jungle kutta nishina halla kuribo. Phijor te tai nijor kha lua khabo, aro rati te tai saman bhag kuribo. Etu khan sob Israel laga 12ta jati khan ase. Aro etu ase, je tai khan baba tai khan ke koise, aro asis kurise tai khan ke. Sob ke nijor asis hisab te tai asis kurise tai khan ke. Jacob laga moria aro kobor. Aro tai taikhan ke husiar kurise, aro taikhan ke koise, ami nijor manu khan osor te joma hobo ase. Ami ke ami laga baba khan logote kobor dibi, utu gopha te je Hittite jati Ephron laga kheti te ase. Utu gopha te je Machpelah laga kheti te ase, je Mamre age ase, Canaan desh te je Abraham ekta kobor dibole jaga nimite utu Hittite jati Ephron laga kheti logote kinisile. Tai tate tai khan kobor dise Abraham aro tai maiki Sarah ke. Tate tai khan kobor dise Isaac aro tai maiki Rebecca ke. Aro tate ami kobor dise Leah ke. Utu kheti aro tate thakia utu gopha Hit laga bacha khan pura kinise. Aro jitia Jacob nijor chokora khan ke koi dia khotom kurise, tai bisna te nijor dheng khan rakhise aro atma opor te charise. Suru te chapter 50. Aro Joseph nijor baba laga muk opor te girise aro tai opor te kandise aro tai ke chumaise. Aro Joseph nijor nokor khan utu doctor khan ke koise, tai baba ke molom lagabole. Aro utu doctor khan Israel ke molom lagaise. Aro 40 din pura kurise tai nimite. Kele koile, jun khan ke molom lagai, tai khan ke pura kuribole itu din khan ase. Aro Egypt jati khan tai nimite tin bar 20 aro 10 din tok mon dukh kurise. Aro jitia tai nimite mon dukh kuria din khan par hoise, Joseph Pharaoh laga ghor logote kotha kurise, koise, "Etia ami apuni suku khan te morom paise koile, kobi, ami prarthana kuri ase apuni ke Pharaoh laga kan te kobi, ami baba ami ke kosom khabo dise, koise, 'Lo, ami muri ase. Ami kobor te je ami khundise, ami nimite Canaan desh te, tate apuni ami ke kobor dibo. Etia itu nimite ami ke opor te jabo dibi, ami prarthana kuri ase apuni ke, aro ami baba ke kobor dibo, aro ami aro bi ahibo.'" Aro Pharaoh koise, "Jabi opor te, aro apuni baba ke kobor dibi, jinika tai apuni ke kosom khabo dise." Aro Joseph opor te nijor baba ke kobor dibo jaise. Aro tai logote jaise opor te Pharaoh laga sob nokor khan, tai ghor laga bura khan, aro Egypt desh laga sob bura khan, aro Joseph laga bura ghor, aro tai bhai kokai khan, aro tai baba laga ghor khali tai khan laga chutu khan, aro tai khan laga bera chaguli khan, aro tai khan laga janwar khan, tai khan charise Goshen jaga te. Aro tai logote jaise opor te duita bi ghora gari khan aro ghora manu khan. Aro itu ekta ekdom bisi manu khan asile. Aro tai khan Atad laga dhan maria jaga te ahise, je Jordan bichi ase. Aro tate tai khan ekdom bisi hala kuri kena mon dukh kurise. Aro tai nijor baba nimite 7 din laga ekta mon dukh banaise. Aro jetia utu jaga te thakia Canaan jati khan Atad laga mati te utu mon dukh saise, tai khan koise, "Itu Egypt jati khan nimite ekta bisi dangor mon dukh ase." Itu nimite itu laga naam Abel Mizraim matise, je Jordan bichi ase. Aro tai chukura khan tai nimite enika kurise, jinika tai takhan ke koi dise. Kile koile tai chukura khan tai ke Canaan desh te bukhise, aro tai ke Machpelah laga kheti laga gupha te kobor dise, je Abraham Hittite jati Ephron laga kheti logote utu mati ke ekta kobor jaga nimite kinisile Mamre age. Aro Joseph Egypt te wapas ahise, tai aro tai bhai kokai khan aro sob jun tai logote opor te jaise tai baba ke kobor dibole. Tai nijor baba ke kobor dia piche, Joseph nijor kokai khan ke samjaise. Aro jetia Joseph laga bhai kokai khan saise, tai khan baba murise. Tai khan koise, "Hobo pare Joseph ami khan ke ghin kuribo. Aro ami khan pura utu sob bia laga budla lobo, ji ami khan tai ke kurise." Aro tai khan ekta khobor dia ke Joseph osor te pathaise. Koise, "Apuni baba tai muribo age koi dise. Koise, enika apuni Joseph ke kobi, map kuribi, itya ami apuni ke prarthana kuri ase. Apuni bhai kokai khan laga utu galti aro tai khan laga pap, kile koile tai khan apuni ke bia kurise, aro itya ami khan prarthana kuri ase apuni ke, apuni baba laga Ishwar laga nokor khan laga utu galti map kuribi." Aro Joseph kandise, jetia tai khan tai ke kotha kuri asile. Aro tai bhai kokai khan bi jaise, aro tai muk age girise. Aro tai khan koise, "Sabi, ami khan hobo apuni laga nokor khan." Aro Joseph tai khan ke koise, "Bhoi nakuribi, ki ami Ishwar laga jaga te ase? Hoile bi apuni khan hoile, apuni ami nimite bia bhabona kurisile, hoile bi Ishwar itu bhal matlab kurise. Enika hobole, jinika itu aji hoise, bisi manu khan ke jinda bachabole. Itya itu nimite apuni bhoi nakuribi. Ami apuni khan ke palibo aro apuni khan laga chutu khan ke." Aro tai tai khan aram dise aro tai khan logote morom para kotha kurise. Joseph laga muria. Aro Joseph Egypt te thakise, tai aro tai baba laga ghor. Aro Joseph 110 sal jinda thakise. Aro Joseph Abraham laga bacha khan laga tisra khandan saise. Manasseh laga chukura Makir laga bacha khan bi Joseph laga gutna opor te dangor hoise. Aro Joseph nijor bhai kokai khan ke koise, "Ami muri ase, aro Ishwar ji hoile bi apuni khan log kuribo, aro apuni khan ke itu la jaga pura ulai kene anibo, je tai kosom khaisile Abraham logote, Isaac logote, aro Jacob logote." Aro Joseph Israel laga bacha khan pura ekta kosom loise, koise, "Ishwar ji hoile bi apuni khan ke log kuribo, aro apuni ami laga hardi khan yate pura pukhibo." Enika pura Joseph murise 110 sal hoi kene. Aro tai khan tai ke molom lagaise, aro tai ke Egypt te ekta baksa te rakhise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.